wo Longkati Duariyouhma, bung Toikola chuba, thaisni toi chuba toi ro khau ou. Khau ye ramo hoih ya man se abo Toikola thaisni bung splungpai ou. Splungpai ye ro wo toima no ro ye bung ro puja asta khe na ha. Chini Bru para jang bai jang bai maiba khuba klunga blunga pa man panda. Klungsa bunai rao pho pa drao so man panda. Khuksi yaksi ni drao so man panda hing ye bung ro puja asta khe namo tong ou, Longkati Duariyouhma. Abini baoh ye no, chini Bru ni baoh le bo thai le, mosto kati kthar se. Chung uaisa kau bai tito hingmo, kati kthar se chini Bru ni baoh le. Ro tito wo, chung taoh wo thanng ye chini BSCO ni Central Committee ni brouh rao bai chung malai nai. Ang pho no ro keha advisor no, BSCO ni, taoh Australia no, bung pho BSCO ni advisor, bo rao pho chini BSCO ni brouh rao soh rao no, hing pho no chung khe BSCO ni pho no chung khe senior citizen hing pho tongphi ou chini houhgra rao, chini Bru rao, retired officer rao. Are ong khe abo lasing ye no chung khe ou, chung joto salai kulai khe ye, ro wo keha si naithao cháthao khe ye, ro wo kati kthar khe hai si keha nang brouh phaimaimo. Hing khe jang Kurma di pho phaimai ou, jang bo nang Toinadi di pho phaimai ou, samphamo khe Kurma di sampha kuh ou, Toinadi di khebu para bai para krunglai phaimo. Bodei khe phai ye chung ro wo keha pasa tang ye, government no chung sanai, chini Bru ni baoh le bo le tito ba, chini Bru ni baoh le bo le kati kthar ba, ro wo keha naithao nouhthao khe man panda. Abini skang chung Central Committee no propose khe nai aro thanng ye, ro wo temporary khe pho no chung keha nouh tangma khe nai sahka hathái yo, ro lama toima rao chung snam ye, ro wo joto naiphetma siphetma panda. Are ong khe Longkati Duariyouhma ni kaya pho keha chung ta ye, ro sungsatma ni hing ye chung proposal ri nai. Abo chini India government ni archaeological rao no pho chung sanai. Hing khe chini Twipra ha ni mukhyamantri no pho chung sanai. Sa ye chung ro wo keha de khe mai ni chini Bru ni. Are ong khe taoh bo khe mkoih klái tong ou te being baithang thi pho. Abo being baithang thi mkoih klái ni skang no chung taoh ro wo phai ha. Ha chung ha khe ri ha taoh le chini Bru ni hing se chung tongnai bo no. Bo lama koihma mosto chaya chung le imang chari se kha. Mayung hingmo lama, abo sak mayung phi tong ou la pandra pandra khe nai yokhlaimo rao. Abo mayung hingmo lama di sima phai ou abo, cheha rao le baisa baithang khe no, chouh chouh khe no phai phi ou chung khe asi mai ya. Mayung hingmo lama ktor di khe chung le ma phailai ou. Ro wo a pho, di baha tui se hai si khe, Toilanga chaha tui se, nini a rao pho mai yag ou. Hing pho no taoh khe, being ha ni brouh rao phai ye mthi rimo bai tma bai khemo baoh ye sisa, a rao pho mai thai yang thanng ha. Hing khe taoh ro wo, ro chung phai tong thing thai yo. O Kolkata rao ni pho, Delhi rao ni pho, are khe Agartala ni pho, waisa ska rao pho, bai bai si, bo blung usi se phai ye naiphai thanngphai pho. Are ong khe, chini Bru le chini le kati kthar se, Longkati Duariyouhma ro se puja khe nang ou. Bung rangma hoih yama ni kola chuba, chuba kola na khe, abo thaisni bung khau ye ro puja asta khe nang ou. Abo ye chini baoh le bo le, keha kati kthar se, tito se chini baoh le, bo le chini baoh le kthar zaga se, kthar ha se. Abo ye chini Bru joto, Twipra ha ni Bru, Twipra ni phatha tongnai Bru rao no pho kaba ou, boro phai nai phai di, joto chung nangkhuilai ye chung bo thai no chung khe naithao nouhthao khe ma chung ma rai nai. Bo slái tre blung tokto rao pho tong ou, aro ni thing no chung brang aro no dula no, aro no brang dol ni snam phi mai hai si khe ba, chung pho no aro chini Bru, chung bo NGO tongnai chini Bru ni tre tre rao pho, joto pho saohthaih ye ro phai ni ong thou. BSCO mang khe bagra ong tongman kau ya bo le. Hing pho no chung ro BSCO ni prothom ching samo asing ra se, chini Bru manang se bagra. Ro wo chini Bru songrongma mthoh pho tong ou, are khe Rai Kaskau Porishod group hing pho tongphi ou, hing khe nini Bru mthoh hing pho tongphi ou, YBA hing pho tongphi ou, joto no se kaba ou, ro nang chung joto se bagra bo. Ro tangje bo BSCO rao hing ye chung ye, ang BSCO khe mi hing ye, nung BSCO khe mi hing ye, bo sudu BSCO rao bagra ong phai mi ya, tini yo chung ro phaimo pho. BSCO rao ching sa hing pho no, pah Bru ni, pah mthoh ni se bo chung bagra. Ang tini yo kau samo pho pah mthoh ni ong no kau sa ou, pah chini Bru mthoh ni ong ye. Hing pho no ching sanai, muisan chánai le. Je tong pho chini BSCO se ongphi bo hing ye BSCO ni kau no sisa ma tui sam se. Abo no hing khe taoh ro ang chung thanngnai Agartala thanng khe chung salai khulai khe ye, chung government no pho singnai, bo si zaga kaham, boro chung taoh wo ho sao tuimai ong si khe, bodei ma kati kthar rao no chung ta chung si ye, ro chung mai kha nai, government no sroh nai hing tong le ong ya, government no nai hing ya kho kichon chini Bru ni ong ye chung skang ro haba ma lagra nai hing ye tong ou. Are bo ye joto no khlum ha, takhu rao khu rao, Tripura ha ni Bru, Assam ni Bru, Mizoram ni Bru, Manipur ni Bru, Bangladesh ni Bru, Burma ni Bru, joto no nang no ang aini khakchangmo ni hambai yaphaih ou, joto nai ri di chung ro ta ro, tui hor chung wo so se, tui hor chung mu se, tui hor chung chini Bru ni mu se. Bo chini Bru ni mu tui hor chung no se tma hing yag phi, bini tui hor chung hing ye, troh mai ya khe ba. Pronunciation khe rung ya, khe kau ro khe troh rung ya. Troh rung ya bo tui par chung phu, tui kar chung phu, abo tre chini baithang bai kau salai molai nai rao khe tre mungha mung pha khe na tha. Abo thaoh phi ya, taoh wo khe mkoih kláisa tong ha tre chini Bru baithang ni khui pho tre baithang tong khe ro tongnai rao. Brao se chini se bo le, chini Porikhit ni mma kati chánamo hing se saphi tong ram se bo se. Porikhit le Bru se, mpha pho Bru, mma pho Bru. Hing pho no bung khe yak wo khe Jamatia wo ha thanng ha. Abo ha ma thanngmo ni pho chini historical fact tong ou, abo khnang sa khnari nai. Are bo ye being mkoih klái ya kho ni skang chung joto bkha bai mkoih bai khe saohthaihlai ye, ro wo chung chini kati tharma, ma ching sagra nai. Joto no khakchang ha, khlum ha.